Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума кӗркунне Чӑваш Енре ирттерме йышӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак кунсенче Мускавра Раҫҫей спорт министрӗпе Виталий Муткопа тӗл пулнӑ. Ҫӗнӗ вӑйпа, хавхаланупа таврӑнчӗ вӑл унтан. Юпа уйӑхӗнчи форум пӗтӗм тӗнчери хӑвӑрт утакансен старчӗпе пуҫланать. Чӑваш Енре ку енӗпе Елена Николаева, Олимпиада Иванова тата вӗсен вӗрентекенӗсем тӗнче шайӗнче палӑрнӑ. Пленарлӑ ларусенче спорт тытӑмӗнчи тӗрлӗ ҫитменлӗхсене сӳтсе явӗҫ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансен тӗлӗшпе те конференцисем иртӗҫ. Унта шӑпах Чӑваш Енри тата ҫӗршыври спорт кадрӗсене тӗрӗс хатӗрлессине пӑхса тухӗҫ. Пирӗн республикӑшӑн чӑнах та ҫакӑн пек тӗнче шайӗнче иртекен спорт форумӗ питӗ вырӑнлӑ япала. Мӗншӗн тесессӗн ҫак форума ирттереҫҫӗ регионсенче кӑҫта питӗ спорт юхӑмӗ лайӑх аталанса пырать. Вот пирӗн Чӑваш Республики ҫак регионсем шутӗнче ҫавна ҫак япалана пӑхса ӗнтӗ пире ҫакӑн пек питӗ пысӑк форум ирттермешкӗн шанса пачӗҫ. Паллах, пирӗн республикӑшӑн вӑл питӗ пысӑк стимул пулса тӑрать. Раҫҫейре ҫӗнӗрен вӑй илнӗ физкультурӑпа спорт комплексӗн ӗҫпе хӳтлӗхе хатӗр ятлӑ тытӑма пурнӑҫлас ыйтӑва та ҫӗклӗҫ. Олимпиада вӑййисен шутне кӗмен спорт тӗсӗсен стратегине те Чӑваш Енрех пӑхса тухасшӑн. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Республика.